Tanah merah di pinggir kali. Markona cantik sekali. Bener-bener hebat. Tapi kok passwordnya Markona sih? Dim, ini nama bekennya Mak Dukun. Berdua saja kalian? Mana orang lain? Bis parkir di mana? Jangan pakai sembarangan. Banyak orang lalu lalang. Mungkin kita udah mau. Aku ingin menyerahkan tahta kerajaanku kepada putraku, Pangeran Alamsyah. Bagaimana menurutmu, Perdana Menteri? Menurut saya sudah saatnya Pangeran Alamsyah mendapatkan tanggung jawab. Memang Pangeran masih sangat muda, tapi kami akan mendampinginya. Dan segala bentuk keputusan penting, selama masih bisa melibatkan Baginda Raja, sebaiknya Pangeran harus tetap berkonsultasi dengan Baginda Raja. Yang saya khawatirkan adalah Pangeran masih belum bisa menerima tanggung jawab besar ini. Saya berpikir sama dengannya. Ah, jiwa muda pangeran ini rasanya berat untuk membuat dia menjadi seorang raja. Secara ya pangeran masih pengen bergaul hedon-hedon gimana gitu. Bagaimana Pangeran? Dengan semua keraguan yang ditujukan padamu. Jika ayah bunda mempercayaiku, aku siap menerimanya. 2 hari lagi kamu akan berulang tahun yang ke-17. Ayah pikir kamu sudah siap dan sudah dewasa untuk menjadi seorang raja. Sini, Bang. Ini beneran rumah dukunnya? Iya, ini langganan Aye pas masih gadis. Lo langganan dukun? Abang kira kecantikan yang memancar cetar membara ini dari mana lah? Mak Dukun yang ngasih aja-ajiannya. Ini ngasih aja-aja nih mak dukun nih muka kayak gini. Iya cantik ya? Gak kebayang sebelumnya. Tahu amat. Mak Dukun, misi. Mak Dukun, Mak. Suara siapa itu? Oh, suara siapa yang ngomong? Mak Dukun kali. Kali sih, bukan lu udah sering kemari. Iya, kan waktu muda. Oh, muda. Eh, sembarangan. Kami mau ketemu mak dukun, ada penting. Isi passwordnya dulu dong. Kok ada passwordnya? Makanya abang login dulu buat akun dong. Segala ada akunnya. Beken banget nih dukun. Eh, udah nih, lihat aja, lihat aja. Ayo tahu passwordnya. Eh. Tanah merah di pinggir kali. Markona cantik sekali. Bener-bener hebat. Tapi kok passwordnya Markona sih? Dim, ini nama bekennya Mak Dukun. Berdua saja kalian? Mana orang lain? Bis parkir di mana? Jangan pakai sembarangan. Banyak orang lalu lalang. Emang kita Dharma Wisata pakai bus. Iya, kita emang berduaan aja. Oh, kalau itu, nah, masuk langsung. Tapi sebelum masuk, ada cap dulu tangannya. Lah, dicap udah kayak telur asin. Biar ada tanda. Masuklah. Nah, bak ambo. Tangan situ nah dicap. Eh mau masuk wahana permainan dicap. Hampir sama. Misi. Mak Dukun. Silakan duduk. Iya mak makaroni. Markona, coba jaga sikap, jaga sikap. Masa calon raja latanya pecicilan begitu? Jaga jarak. Diem. Lu sih tuh diem tuh. Kalian kesini pasti pengen minta bantuan saya kan? Kok tahu? Bener-bener hebat nih dukun. Pilihan yang tepat kita kemari. Belum apa-apa, dia udah tahu kita minta bantuan. Lah abang emang kalau kesini kalau kagak minta bantuan mau ngapain bang? Emang ngapain? Beli gado-gado. Ini udah dicobek kamu bahan-bahannya. Boleh tuh yang pedes satu. Amat. Jadi begini Mak Dukun. Tapi ini rahasia ya. Nggak ada yang boleh yang tahu siapa-siapa. Ceritakan saja. Rahasiamu di sini terjamin. Jadi gini Mak, Raja Rakib itu kan lagi sakit parah. Ipan dia kagak bisa tuh ngurus kerajaan. Mau kagak mau anaknya yang naik tahta. Pangeran Alamsyah? Dia tahu nama pangeran. Bener-bener hebat bener. Wah lebay lo, seluruh rakyat juga tahu nama pangeran. Ini kan Mak Dukun juga rakyat, jadi dia tahu. Nah, Pangeran Alamsyah itu kan belum berpengalaman, Mak. Iya kan? Masa anak bocah mau jadi raja? Apa kata dunia? Jadi maksud kamu ingin menyingkirkan Pangeran Alamsyah? Itu persoalan gampang. Udah, Rey. Iya, Mak. Ada apa? Ambilkan sarung yang di belakang lemari itu. Sarung? Iya, sarung. Untuk apa, Mak, sarung? Banyak cakap kau, ha? Tinggal kau ambil aja. Banyak batanya. Dan sliding pala kau, benjol pala kau. Ah, sudah. Biar gue yang ambil sendiri. Ah, sekalian kue dan teh manisnya, Mak. Awas, Sambo. Jus mangga. Heh, pada kurang ajar ya. Pada nyuruh-nyuruh dukun. Hormatin dong dukunnya. Dah, biar saya aja yang ambil sendiri. Kalian tahu ini apa? Sarung. 100 untuk ragu A. Ini adalah sarung daun. Siapa saja yang menggunakan sarung ini akan berubah menjadi ular raksasa pada siang hari. Dan akan kembali seperti manusia pada malam hari lagi. Terus ini sarung siapa yang make? Laki saya? Jangan dong, bahaya. Hadiahkan ini kepada Pangeran Alamsyah. Nanti ketika dia menggunakan ini, dia akan menjadi ular raksasa. Mana ada orang yang mau punya raja seekor ular. Benar-benar jenius. Nah, kalau abang udah jadi rajanya, Ayu bakal jadi kepala koki. Permaisuri dong. Mana sih? Tapi Pangeran Alamsyah akan kembali menjadi manusia jika ada wanita yang mampu membakar sarung daun ini. Pok, kutunya lagi reuni ya? Banyak amat sih. Biasa, mereka suka ngumpul arisan gitu deh. Deh, tindisin aja. Iya. Enak, jangan ditindesin ya, Pok. Kasian, mereka kan masih kecil. Ya udah yang kecil tunggu aja nanti ditindesnya. Kalau dia ulang tahun ke-17. Lah, gimana cara tahu kalau mereka ulang tahun ke-17? Ya, lihat aja. Kalau ada yang ngumpul rame-rame di kepala aye, ada yang tiup lilin, berarti dia ulang tahun. Ya udah, lo tindes deh tuh. Aduh, udah sore begini, bukannya angkatin jemuran, beresin kamar, malah asik nyari kutu. Ye, daripada nyari masalah, mendingan nyari kutunya. Ya udah, biar ayah aja angkat jemurannya, Nyak. Ratna Ija, itu kok piring belum dicuci? Lah, kan ntar malam mau dipakai lagi, Nyak. Ngapain juga dicuci? Ntar juga kotor lagi. Gini aja, ntar habis makan malam baru deh dicuci. Ya udah, kalau gitu Ija kagak usah mandi lagi ya, ntar kotor lagi. Anak gadis nggak boleh jorok, rumah berantakan, kamar tidur kagak diberesin. Ratna, Ija, kan ini kan nyantai di rumah. Bantu dong beberes rumah. Ini sama Empo kan udah kerja seharian keliling kampung buat nawarin baju-baju kreditan. Nyari duit buat kita makan. Hampir tiap hari Nya ngingetin pembagian tugas ini. Tapi kalian selalu kayak begini. Yaudah, mulai besok kita tukaran tugas aja. Nya sama Empo beberes di rumah, kalian berdua keliling kampung buat nawarin baju-baju kreditannya Empo Marisol. Males ah, capek kali keliling kampung, ntar betis saya kayak pemain bola. Iya, kulit saya bakalan hitam dan gak cantik lagi. Oh no! Babe kenapa mondar-mandir? Babe sedang bingung. Gimana caranya biar Babe menjadi raja? Gimana ya supaya caranya pangeran mau pakai ini sarung? Kalau abang kirim pakai ojek online, nanti belum tentu dia yang terima. Kalau abang ajak dia sholat bareng, nanti begitu dia pakai, dia jadi ular, semua orang pada kabur yang sholat. Nih, kalau abang undang aja di kemari. Iya kan? Secara kan abang pamannya. Iya kan nggak mungkin dong ponakan kagak mau main ke rumah omnya. Alasan yang ngundang apaan?